Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa, na sai manopot di ngolunta siganup ari, mamasumasu hita di pardagingon nang di partondion, hipas hita saluhutna, boi hita manjalo sude ragam ni pasupasu. Amang pande nami, patarias na malo. Amang, nunga mangaranto damang. Andorang so tamulai ngolunta, hami sangkot hasuhuton mangido, lingling damang ma jolo suara ni tagari ni dohot. Mauliate ma amang na malo nami, las roha nami laho dohot nang tondi nami. Uli jala tabo hutangi hami. Amang pande nami, patarias na malo. Andorang so manjalo tondi on hami, jumolo ma husangkot hami hamuna marhitehon parbue pir napuran dohot ringgit siutusan. Jalo damang. Gabe ma jala horas di hamu suhutna. Hata ni natuatua i ma na mandok, borong sada huhuran, sada hohori, sada siboan. Denggan do iba marsisungkunan, asa tangkas marsibotoan. Na mangatasi ma hami di hamu suhutnami, amang. Nga boi hita mangkatai. Mauliate, gabe amang na malo nami. Gabe ma jala horas, i do natuatua, ompunta na parjolo manungkunhon siala ni na pinungka ni ompunta na parjolo, i do na tapaihutihut di angka na umuli. Di partingkian on, di parkampot ni huta ni ari, pasahat hamu dison parbue santi di bagasan baju na hot di rintar. Asi do roha ni Tuhan, rintar barita gabe, rintar barita horas. Santi marigi ma tutu, santi majogo. Horas tondi marigi, pir ma tondi matogu. Mari pasahat hamu dison parbue pir, parbue santi. Hata ni natuatua na mandok, pir pongki bahulbahul pansamotan. Pir ma tondi ni hamu hasuhuton, jomuk-jomuk ma nang pangomoan. Pasahat hamu dohot napuran sirara urung. Adong hata ni natuatua na mandok, napuran tano-tano, rangging marsironggoman. Molo tung badan pe madaodao, tondi ma tongtong na marsigomgoman. Adong sulupan ni natuatua na mandok, asa gabe ma boti, gabe so binaboan. Horas ranting na lima ni pasogit, songon i ma hita na di tano pangarantoan. Dipasahat hamu mardongan ringgit sitio soara. Asi roha ni Tuhan, tio-tio ma tutu nang pansarianta. Tio nang angka mual na bontar, tiar dalan boluson. Na manangkasi ma hami di hamu suhutnami. Hata ni natuatua na mandok, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana. Asa tangkas ma paboa hamu suhutnami. Sidok boti ma hami marbahen simauliate. Mauliate ma amang na malo nami, baris-baris ni gade na di rura pangaloan. Nunga marsungkun tutu raja na ingkon ma oloan. Dolok ni oloan, dapot ma angka pansamotan, jumpa nang pangomoan. Asa tung tangkas ma tong inna uju Purba, tangkas ma uju Angkola, tangkas ma hita maduma, tumangkasan ma gabe dohot na mamora. Pande nami, partarias na malo. Di parnangkok ni mataniari na sogot nunga tabuhai ulaonta di partangiangan. Mamuji dohot pasangaphon goar ni Tuhanta pardenggan basa i. Laos tauduti ma tutu amang na malo nami di tingki on. I ma na marlas ni roha hita, tarlumobi ma di hami pomparan ni ompu nami, Ompu Pangaribuan Sitohang boru bere ibebere, na adong di Bandung Raya na humaliang na on. Las roha nami amang na malo nami, pir nang tondi nami, mangkalashon denggan basa ni Debata pardenggan basa i. Lumobi di manguhai hami di taon 2023 on. Tangiang elek-elek nami tu Debata, anggia ma taon on gabe taon parasian di hami. Tubu sangkap ni angka na uli, tubu sangkap ni na denggan di hami pomparan ni ompu nami, Ompu Pangaribuan Sitohang boru bere ibebere, na adong di Bandung rai au. Amang na malo nami, adong hata ni natuatua na mandok: Asa binanga ni Sihombing na binongkak ni Tarabunga, tu sanggar ma tonga porik, tu lumban ma satua. Siur ma pinahan gabe na niula, horas mardalandalan, mangomo martigatiga. Asa malum ma amanta pengusaha, sinur ma godang mardalandalan songon urusan purapura. Penggeng saur matua ma angka na matua, sahat ma tu angka na pinarsinta. Ia taringot di na hupasahat hami saksi-saksi nami tu hamu amang na malo nami. I ma na mardasihon parbue pir, songon i damang nangkaning, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong hita saluhutna, lutulutu ma nang angka pansalongan. Ia na hupasahat hami tu damang na malo nami, na buat tano-tano i marsinambo, nol tumbanan tabentok padaodao, hot ma tong hita i marsiondongan. Ia tarsiwari si tujuan hupasahat hami tong tu hamuna, adong hata ni na matua na mandok: Molo sinuan na gabe disonggopi ambaruna, molo mula siulaon, na hotang ma tong na gabe ubaluna. Laos hita tong di mana ma tujuan na malo nami, dohot simpul sude ulaon tong. I ma songon panggohi ni situan na tonggi tu hamuna pargonsi nami. Songon i ma amang na malo nami, na marmula tao ma hita di tingki on. Songon i ma sitangkasna, songon i ma sihorasna. Gabe ma jala horas amang suhut nami. Toho ma tutu i, na mangkalashon ma hita tutu i basabasa ni Tuhan. Asi roha ni Tuhan, holong nang roha ni jolma. Tangiang tu Tuhanta Debata, didok natuatua, tu sanggar porik, tu lumban ma satua. Horas mardalandalan, mangomo nang partigatiga. Simpul ma godang ma na metmet. Saur matua ma angka naung hot matua. Asi roha ni Tuhan, sai lehon ma tutu dalan ni parsarian, dilehon tongtong hasehatan, dilehon tongtong ganjang ni umur. Sai dipasupasu Tuhan ma tutu angka niula ni tanganta. Dilehon hita tong angka silas ni roha. Songon i ma nang tangiang nami pargonsi tu hamu suhut nami. Adong hata ni na matuatua na mandok tu hamu suhut nami: Asa tampulo sipaganting i toru na pandingdingan. Horas ma hamu tutu na marhahamaranggi, tongtong ma hamu marsipairingiring. Ima tutu amang. Asa hatang ma inna siburuk songgop hupeapea. Horas ma hamu suhut, mangomo ma nang hami sinarea. Ima tutu. Asi roha ni Tuhan, sai pasaut ma tutu saluhutna angka tangiangta. Tongtong hita di bagasan las ni roha dohot hasehaton. Dohonon ma songon nidok ni natuatua: Asa sahat solu sahat bontean di Tigaras. Leleng hita mangolu, tongtong ma di bagasan hasehaton sahat dohot horas-horas. Ima tutu. Di partingkian on, ala mambuat tua ni gondang ma hita marhite gosigosi na pinatupa ni ompunta na hian. Mangido tingki hami, asa hubaen hami somba dohot elek tu Amanta Debata marhite uninguningan manang gosigosi na pinatupa ni ompunta na hian. Asa hohom ma hita satongkin, unang ma jolo adong na manortor. Mauliate, sidoboti ma hami pargonsi, mauliate. Songon i ma sahatna amang, didok natuatua, marbutik di giring-giring, tingkos rata-rata. Pasupasu sian Amanta Debata, sai pasauthon ma tu sian Amanta Debata. Ro ma boru, son ma alak harbobir. Suru hamu boru alak harbobir. Amangboru nami. Rap manghoras ma hita tolu hali horas. Horas! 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 Dipasahat hami ma tu hamu suhut nami, maminta gondang mauliate. Mauliate ma amang pande nami. Amang pande nami, partarias na malo, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Nang pe sandok nunga lam diboto ho, ala so piga do sisomok. Nuaeng pe amang, alu-alu damang ma jolo tu Debata Sitolu Sada i, Debata Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Alu-alu damang. Mauliate ma amang na malo nami, nunga dialualuhon damang tu Debata Sitolu Sada i. Nuaeng pe amang, alualuhon damang ma tu situan na torop, amanta raja dohot inanta soripada. Mauliate ma amang na malo nami, nunga dialualuhon damang tu situan na torop. Asa marmula do na uli, marmula do na denggan. Mula ni ruma ijuk tu mula ni ruma gorga, mula ni tubu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Nuaeng pe amang, baen godang mula-mula. Mauliate ma amang pande nami, nunga baen damang gondang mula-mula i. Nasa na manggulmit di portibi on ingkon marsomba tu Debata, baen damang gondang somba-somba i. Mauliate ma amang na malo nami, nunga dibaen damang gondang somba-somba i. Asa liat hami dapotan uli, liat hami dapotan horas. Nuaeng pe amang, baen ma gondang liat-liat i. Parjolo ma amang ketua, ihuthon hita ma on. Amang ketua dohot inanta dua baris, da. Baen amang gondang liat-liat i. Asa dapot liat na uli, liat di panggabean, liat nang di parhorasan. Baen amang.